was een zondagmorgen aan het vissen. Toen hoorde ik stappen tussen de lissen en wandelde Jezus mij voorbij. Aan de overzijde bijt het beter, zei hij langs zijn neus weg tegen mij. Met zijn handen op de rug ging hij verder. Het water rimpelde zacht onder zijn kalme stap. Hij neuriede iets uit de psalmen en ik zag wat ik alleen van horen zeggen had. Ik zat een ogenblik stil en geschrokken. Toen ging ik naar de zij die hij mij zei. En het was precies zoals mij, hij het mij voorspelde. Met een zak vol vis ging ik die zondagmorgen fluitend de kerk voorbij. Jij lag naast me en keek hoe de wind de wolken slordig aan de hemel uitstreek. Ik lag naast je en keek hoe de wind je rok ver boven je knieën streek. Jij vroeg of ik het spel van de wind ook zo fascinerend vond. En ik zei dat ik er wel urenlang naar kijken kon. In dat schuurtje legde Thijs met onvaste hand een lus in het touw dat een einde moest maken aan zijn oude leven. Vrolijk fluitend duwde dominee het tuinhekje open om Thijs te vertellen van een nieuw leven. Een vliegtuig vloog over, ergens lachten kinderen. Het was een dag als elke andere dag. Maar het oude leven van Thijs hing aan een touw, terwijl het nieuwe fluitend aan de bel trok.